Máquina automática de enchido e selado de líquido de 8 cabezas, velocidade de 35 a 50 latas por minuto. Indicado para todo tipo de líquidos con boa fluidez, como o zume puro. Control de axuste de parámetros de capacidade de recheo, moi sinxelo e preciso. Máquina de selado de latas lavable para o uso de selado de líquido, fácil de limpar e o equipo impermeable.